Жангелді Немеребай, ақын. Ақ қайнар сезім жыр жинағы мен «Бір бейне» атты аудио жазбасы жарық көрген. Отан патриоты медалімен марапатталған. Ілияс Жансүгіров атындағы республикалық жыр мүшайрасының жүлдегері. Көлеңке түспей тұрмас жамалыңа. Өкпартып не қыласың заманыңа. Қыстыңда көздерінде жылылық бар. Үңілсең әппақ әлем жанарына. Қадырын ұғар болсаң, фәнидің сен. Лауларсың жігеріңді, жани жүрсең. Әркімнің бойында бір ұлылық бар. Сырласып жан жүрегін тани білсең. Тағдырдан тиер талай өзілесің, жандарға алуан түрлі кезігесің, надандық бар екенін көрген кезде өлшемін адамдықтың сезінесің. Арманға жеткен кімдер, шөккен кімдер, адамда сияқты ғой еккен гүлдер. Аңсаудан тұрса дағы мына өмір, сағыныш болмас барлық өткен күндер. Қызыл күн мұнарлатып батқанда да бақ қонар сәт болады ақтанда да. Ешқашан адам жұлдыз болған емес, болады тек жұлдызды шақтар ғана. Ай көркем, көркем ғып, әдемі ғып, қылықты ғып, жаратқан сені жаным, тұнық қылып. Өзіңді көрген далғаш, осал едім, тартылмай тартпайылым, осаң ерім. Жіберген сен едің ғой шынықтырып, содан бері сан жылдар парақталып, содан бері сан жылдар қанатталып, уақыт сырын қойғандай шынық тұрып, мұңаймай, керісінше күліп тұрып. Қызыл күн төккен шақта кешкі райын, ай көркем, сені ғана еске алайын. Кездескен кезімізде іңіреді, көрсетпей тұрған сәтте аспан айын. Ал дәл қазір ғашық жүрек елжіресін, сен білесің ішінде мөлдір есім. Мөлдір есім дегенім сен ай көркем, жасырам мынау жұрттан енді несін. Сезімнен әркес саған тартып тұрар, әр минутта дегенім артық шығар. Әр сағатта миымда сен жүресің. Өткен күн, өткен күн әлеміне бойлап әсем, мұңайған көңілімді жайдар етем. Сен маған сонда бір сөз айтпағанда, мен мүлде сен туралы ойламасем. Ай көркем, ай көркем. Бұл көңіл найзағайдай жарқылдауық, бұл көңіл кетпей тұғын әркім қауып. Жалт қарап жасын қыздың жанарына, жан жүрек өртке айналып барады да. Осылай тағдыр гүлін сыйлай мекен, осылай бақыт беріп қинай мекен. Ол бақыт шаттық емес айқындайтын, ол бақыт еш пендеге айтылмайтын. Байланып қызыл күннің кірпігіне, айналып кетеді екен күн түніңе. Бұл көңіл найза қайдай жарқылдауық, оп оңай кетпей тұғын әркім қауып. Толқын шаш қалар деушем мәңгесімде, толқында кетеді екен толқын жауап.